Naimbag, naibigat, nga Kay tatanak kaurat. ko, makadigdigusin ka no. Kaya nakanotag palamisti pagbagi. Nga butawan tigatang may ice cream, may kam nagdigos dito yen. Sponsoran nyo man, ket maka ice creamen. Mami, baka naman. Floating 101 train. Jewish Naitan, Chevin amuna Ubibi. merten, patapaw. Bago matuto maglangoy, floating muna. Kaya't yung may tumayagdigos dito'y lang Yan, kabit very taoran no good. kwa. Dito'y Barangay Kabitaoran, Nueva Era, Ilocos Norte, Lading River. Thank you for watching.